Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 4 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surki. Amerikana cóoror Rohingya dhaidor hórtal, Mog bagi dhaiyor Arkan State zulum rukíbor. Amerikana Defense Minister toiyari, Bormar kún hórabi zulum bon gorí cántir torof boni aibor. Mog bagi dhair eir elan, Military Council e de Mogor dhai ALP r Mogor dhair uore zulumor report. UN or nomaindar boitók Bangladecor hókumotor Rohingyar mamala hól gorí zaibor. Mog bagi dhair eir lorai toiyari, Mongdo Tentwir. Kristan dórmor zimmadaror duar aros, Bormar decóittar Military Council or nakamiyabi lorair mukabela, Timongor President or elan. Amerikanar hókumotor saf Israelore Folostinor lorai rukíbor. Myanmar genocide hái Arkan State or bidittin Amerikanot foóñsai de Rohingya National League, RNL or CEO Mister Muhammad Amin edde Director Mister Montin Shwe miliyona Amerikanar cóor Georgia modde Rohingya dhaidor ókkol miliyona Arkan State Butidong edde Mongdo edde héndilla Arkanor hótor uán cóoror bútore Mog bagi dhai eiye Rohingyare genocide edde kotole am edde fara fura diyedde manúicore begór goredde hín edde military torfóttu yó héndilla Rohingya ókkolore genocide ókkol gorí aiyedde mamala inor uore action loibálla de Rohingya genocide ore bon goríbálla buli Amerikanar modde hórtal goijje. Yián óiye de US report. Amerikanar hókumotor President Joe Biden or hókumotor Defense Minister or torfóttun Singapore cóoror modde Shangri-La Dialogue buli hoi nam diyona Bormar ASEAN or bútore soledde perecanir mamalare ASEAN or fañssán córot loiyona mumikka hól gorí zaibálla buli Amerikanar Defense Minister torfóttun ASEAN dec loi mili zaibo de ére bútore Brunei, Lao, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Timor, héndilla aró ASEAN dec loi miliyona mamalare Bormar bútore kún hórabi zulum ókkol soledde inore cántir torof hól gorína Bormar bútore din bodin kún hórabi zulum ókkol bari aiyedde inor uore yó perecani lagor buli yó Amerikar Defense Minister or torfóttun elan goijje de yiánor fúañtina military de hátiyar dujjire dhair bútore kún hórabi zulum ókkol soledde inore zoldi rukíbálla de ASEAN or fañssán córotor uore zaibálla buli Amerikanar torfóttun military re aros goijje de yiánor fúañtina. Héndilla guzori giyé de haftar modde yó nouwan dec miliyona Bormar bútore kún hórabi zulum ókkol soledde inor uore perecani zahir goijje de dec inor nam dóijje de Amerika, British, UK, Australia, European Union edde héndilla aró powerful dec ó asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arkan State ekka fua cóoror Biyainpur hóde zaga híyanot Mokfara modde Military Council edde ALP Doctor Ei Mongor party miliyona Mog 100 zonor uore foijjonto faratiyar mari félaiye buli yó Mog bagi dhair eir hotá hoiya zimmadar Kaintuga de military chief Twan Min Naing or torfóttun kanuni statement or modde elan goijje de yiánor fúañtina ALP e mamala inor modde nai buli hoi inkar goríle yó Mog bagi dhai eiye ALP r uore de Military Council edde héndilla bekusur Rohingya ókkol bola zuri military hátiyar dórai training diye de hítarar uore yó tuli diye de yiánor fúañtina. Ekka fua cóoror modde asé de Rohingyalla beca beci dor edde perecani loi mukabela gora foribo de híyanor fúañtina. Ekka fua modde óiye de mamalar uore Mog bagi dhai eiye Rohingyar fuain military modde hátiyar dujje de ítarar uore tuli diyena ítara yó mamala inor modde camil asé buli hoiyona elan goijje de híyanor fúañti mamala yiánor uore tahkikat gorí mumikka zuab di zaibo buli yó Mog bagi dhai eir torfóttun kanuni statement or modde elan gorí Biyainpur hóde cóor yiánor tiya foisa, cúna sandi, mobile edde héndilla kimoti saman ókkol dhahati gorí loi giyói buli yó hoiyé. Yián óiye de AA report. Japanor hókumotor Prime Minister Kishidar hókumotor Japan National Reconciliation Myanmar Chairman Nippon Foundation or zimmadar Mister Sasakawa Bangladecor cóor Dhakar modde aziya sófor goijjé buli yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina Rohingyar mamala de Arkan State or bútore soledde mamala yíanor uore mocora gorit fare dé héndilla hálot loi sófor goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina hókumotor Foreign Minister Doctor Hassan de UNHCR or zimmadar Mister Filippo Grandi de General Assembly r President Francis de héndilla Bormar UN or nomainda Missus Bishop de héndilla Bangladecór hókumotor UN or nomainda Mister Muhammad loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Arkan State or bútore de Bangladecór kemp or bútore perecani loi mukabela gora foré dé héndilla mamalare UN or zimmadar ókkol loi mocora gorí mumikká hól gorí Rohingyar uore modot foóñsaibálla de Arkan State de Borma agagura soledde zulumore bon goríbálla buli mocorar sáñte mumikká hól gorí zaibor asé buli UN de Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé UN report. Myanmar Arkan State Mog bagi dai e torfóttun Mongdo cóoror andang loi bazaiya asé dé Cobba Nandu hoóde zaga híyanor fulicor gáñthi diyan loi faijjé buli hoi Mog bagi daiye elan goijjé. Arkanor bútore 17wán cóoror bedettin 10cán cóor foijjonto Mog bagir hátor modé foóñsai buli hoi kanuni elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé cóoror bidettin tinnán zagar modé larái soledde éçe bútore Mongdo, Tantwe, e hóde cóor ínor modé larái solileyó ehónor thaimor modé Tantwe hóde híyanor modé Mog bagi de military loi becá-becí larái soledde híyanor fúañti Tantwe hóde cóor yíanor modé Mog bagi daiye kessú gáñthi ókkol loi faijjé dé yíanor fúañtiyóna. Bútidong de Mongdor bútore larái solileyó Bútidongore loiyóna Mongdor bútore 4000or uore foijjonto héndilla Rohingyar military de military council miliyóna Mongdore gíri raikké dé hálotor modé Mog bagi daiye Mongdo hóde cóor híyanore lonor modé mockilor hálotot dehá zar buliyó zaga híyanor maincór torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Mongdo hóde cóor híyanor modé 10cán foijjonto gáñthi baki asé dé hínor nam dóijje dé Andang, Mraule, Mraweddi héndilla aró becá-becí Allitonjo hóde cóor híyanor gáñthiyó asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor daittor hóttun Bormar bútore hátiyar dóijje dé daiyé de NUG r PDF loi larái gorédde ibát military háriyóna ziti nofaribóu dé héndilla rastat foóñsai buliyó Timor hókumotor president Doctor Ramos or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Bormar military ye Bormare sóli rakít nofaribóu dé héndilla hálot foóñsai dé mabala loiyóna mumikká Bormar mabalare sóli rakí hól gorí zon becá-becí zoruri buliyó Timor president or torfóttun elan goijjé. Héndilla Christian dórmor zimmadar Pope Francis or torfóttun Borma, Ukraine, Folostin, Israelor bútore din bodin larái ókkol de kún hórabe zulumor zoriya decóittar uore loissan ókkol foóñsi aiyé dé mabala iínoré cántir torof hól goríbolla de Bormar decóittalla becá-becí duar zoruri buliyó Pope Francis or torfóttun dec bidecór de UN e de international de Bormar mabalare hól goríbolla aros goijjé. Yían óiye dé Bureau Report. US President Joe Biden or hókumotor Foreign Minister Antony Blinken or torfóttun Israelor Prime Minister Netanyahu de Defense Minister Gallant or hókumotor dailloi miliyóna Folostin Gaza Rafar uore genocide de larái ókkol gorónor zoriya decóitta ókkol hána fina loi táka loi búka tirecca mukabela gorá foredde mabala iínoré de zolti laráire rukíbolla buli Israeloré saf diya tákibo buliyó Americanor Foreign Minister Antony Blinken or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Mumikká Hamas or torfóttun razi robot óiyona mabalare hól gorí zaibolla kucícor toiyari lodde óile Israel yó mabala yíanoré mani zaibo dé héndilla boroca asé buliyó Americanor Foreign Minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Folostinor uore soledde mabala yían European Union or mabala buli hoiyóna héndilla Folostinor activist Missus Rima Hussain or torfóttun mabala yíanor uore European Union de powerful dece miliyóna hól gorí zaibolla de Hamas or torfóttu yó laráire bon gorí zaibolla buli aros goijjé. Yían óiye dé Palestine Report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.